Muy buenas a todos, aquí Jason en un nuevo video. Segundo, recién lo creé, estoy creando muchos mundos, ¿verdad? Acá arriba parece que estos son como meteoritos que cayeron porque raro que estén acá. Bueno, me voy a hacer unas cosas y ya. Fue eso. Ya tengo los 4 manos. Poco. Que les dije, a lo mejor cayeron algunos. Qué raro. ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué es esto? No. ¿Por qué estoy hasta aquí? Qué raro. No aprovecho de hacerme algo. Pero no sé por qué estoy hasta aquí. Pero me parece más raro en vez de esto. Lo que acaba de sonar así como pium. Y otro pium. Parece que era otro pium. Bueno, ¿para qué me hice esto? Bueno, igual lo guardo. Vamos a hacer un piquito. ¿Qué está pasando? Qué raro. Mato pequeñito. ¿Qué? Me está dando un poco de miedo. ¿Qué es eso? Amigo, mira esa cosa. A lo mejor me voy de aquí. Vaya. ¿Qué son esas cosas que suenan? Siguen. ¿Qué son? Quiero ver qué son, pero no puedo verlas. No encuentro. No. Ay. Pero. ¿Qué? Ok. Me parece algo raro. Tal vez hubo una actualización porque nunca había escuchado eso. ¡Pum! Así me perdí el lugar donde estaba antes. Porque me parecía un montón de cosas raras.
¿Qué es eso? Que siempre me lo encuentro. Ay no, que viene, que viene, que viene, que viene. No, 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 no. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Me voy a China. Ahí está, lo encontré. Oh, pero qué la sabes. ¿Verdad que te la acá? Otra vez tú, chiquitito. ¿Ahora qué? ¿Ahora qué? ¿Ahora qué? Otra vez, mejor me duermo, mejor me duermo. Me pegó. Ok. Ok. Me parece el gordo. Pero tienen esas cosas que antes. ¿Qué es eso, amigo? Bueno. Qué raro. Me quemo. Oh, Dios mío. Cuánto esto raro, mejor voy a dejar el video hasta aquí. Bueno, ya saben, suscríbanse, denle a la campanita para que YouTube les muestre más videos así. Y denle a like a este video. Y compártanlo con sus amigos.